Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu bái, aijja añára beci dhoóñr ar beci zoruri hóbor loi házir ói giyí. Aijja beci alok alok beci dhoóñr zoruri hóbor. Kiyólla bái, beci dómki diyé de endilla hóbor ókkol asé aijja. Beci warning diyé de endilla hóbor asé. Tóu en kintu foila cúruttu añí onorare endilla hóbor hoiyum de, ziyán kúlasa óiye de hóbor bái. Kiyólla hoiyum hén hoilé, tóu bái, házir añára uggwá zibá sóbir mazé mazé report mazé tuli dekké de horai bólde, Iranor uggwá former president, yar agor president goijjíl uggwá president, ibár góror uore hamla goijjé. Tóu ibár góror uore hamla goijjíl de hondilla hoilé, kiyólla goijjíl hoilé, ibáre Iranor torfóttu ki goijjé hoilé, president ibáre mani house arrest goijjíl. Ibáre elan goijjíl de ibár house arrest hoilé, house arrest zibá goré ibár mazé góttun honikka ibá neeli no fare, ibár hono loizaire tánat bañdí raké no, ibár nizor góttu ibár honikka neeli no dibo diya. House arrest. Ibár nizor góttu bar mikká zaire honikka tar logot gori no faribo, honikka zai no faribo. House arrest goijjé. Tóu ibár house arrest goijjé de kiyólla Iranor torfóttu, ibár uore óit fare, masal, ibár uore biccác nái. President hísabe Amerika endilla baára decór loi hotá ókkol hoó, hísabe fari house arrest goijjé. Kintu Amerikattú de Israelottú házir plan accíl de ítare supreme leader mari félaiyóre ítare president banai félaibolla. Zibá Masud Pezeshkian hon president asé, íbar zagar mazé e former president, yar age zibá president goijjé de asé, ibáre president banai dibolla buliyóre Amerika de Israelor planor mazé asé. Tóu ibáre tóu house arrest goijjá, tóu ibáre keéngorí góttu neelaibo? Tóu Israele plan gorí ki goijjé, ibár górot hamla goijjé. Ibár górot hamla goijjé mani, masal, ibáre hoó mani, gúrai diyóre neeli zaigói faitto de. Masal hondilla, Israele hamla goijjé, tóu añí górot táki farim né, añí tóu neela forer. Eén goijjé de tóu zodi neeli zaigói faitto, tóu yar baade ze supreme leader asé, ibáre mari félai zodi, ibáre zodi president banai dile fare, tóu endilla gorí óre Amerikar plan accíl de ki goríbolla, Iranor mazé regime zibá asé, ibáre céc goríbolla buli Amerikar toiyari accíl. Kintu Israele zibá hamla goijjé bái, eén, e hamla ibár plan mutabek hamla goijjíl de. Ite góttu neeli zaibói. Supreme leader óttu mara giyé, ite president boni zaibói Masud Pezeshkianor zagar mazé. Endilla gorí plan zibá accíl bái, ibá hondilla óiye hoilé, zeto Israele hamla goijjé bái, hamla endilla hótara hamla óiye de, president zibá asé, yar zibá noya, Israel de Amerika ye honna mazé dekóra, zibáre plan hísabe president banai dibolla buli toiyari gorí. Itar góror mazé hamla goijjé bái, endilla hamla óiye de, hamlar mazé ite furu saf gáil óiye. E furu saf gáil óibar mazé, gáil óiye de endilla aite, aite, aite ekkore mara giyé bái ite. Israelor plan zibá asé, ibá furafuri nakam ói giyé. Keéngorí nakam óiye hoilé, itare president banaibolla buli itar górot hamla goijjé, kintu hamla zibá goijjé, ibár dóre endilla gáil óiye de, endilla gáil óiye de, lastot mara giyé bái. Tóu onora hoiba de Iranor furan president itare, añára president banaibolla buli Amerika de Israelor plan kiyólla accíl? Kiyólla accíl hoilé, yián añí hoi no fari, onora hoiba de, tuáñra itu buzor utak Amerika Israelor taalluk accíl, óit fare Amerika Israel hotá mainto, ótoba endilla Arob decor zeén king ókkol asé, Amerika de Israelor fundagiri gorí, itar dike fundagiri goríbo, fán laddo buzor zorur hotá asé de, ei hísabe banaibolla saá de. Yián añára dar buzá mutabek hoi faijjum de, yián Amerika de Israelor tú kúlasa gorá no foribó. Tóu bái, házir ekkán beci dhoóñr, beci important hóbor bái. Házir gorí Iranor zibá supreme leader, noya supreme leader asé, Mojtaba Khamenei, ibár torfóttun zibá Amerikai uranium enrichment hand over gorí di félaito hoór. Uranium enrichment ziín asé, ín zeto mane di félaibolla buli hotá hoódde asé Amerikaye. Tóu Iranor supreme leader zibá asé bái, ibár torfóttu ahíri ahíri oral ki diyé hoilé, uranium di féla hoódde zibá hotá asé, uranium ar zonore di féla hoiyóre hotá zibá asé, ibáre ekkore ban gorí di félaibo. Ekkore bondo. Ere uranium oinno decore dibar hotá, Amerikare uranium dibar hotá, ziín hotá asé, hotáre no amodda no dóriba ín. Hoçiyare uranium de bái, uranium or dóra Iran hodún commander mara giyé. Supreme leader foijjonto bái, nuclear ín namor uore mara giyé bái, hodún manúic mara giyé. Ei uranium abar di féla foredde ar edún manúic mara giyé de ín to mara no zaibar agottú di féla foitto. Onora nizore nize uggwá báfo na bái. Edún manúic mara giyé, edún commander mara giyé, supreme leader foijjonto mara giyé, cóhid ói giyé. Toi mara no zaibar agottú zodi uranium ín di félaito buli hamla goitto né, no goitto. Toi ar edún zun manúic mara giyé, edún commander ókkol mara giyé, ar edún supreme leader foijjonto mara giyé. Toi ar mara zonor faida ki? Ar nize nize buzi faribólla, buzibólla buli kucíc goró. Toi bái, házir report añára ekkán aidde, añára ki dawa goijjé só. Ei dawa inor zoriyate Amerikar de Israelor fet beci zargói. Toi bái, házir ere illa dawa goijjé de, Irane ziín ki ókkol asé bái, illa, Iranottú ziín luksan óiye de asé, buzzó né, hátiyar ókkol, ói hamla gora goijjé, luksan óiye, Amerikattú luksan óiye de asé. Toi házir ere hon report or mazé hoódde, ziín Amerikattú luksan óiye de ín to Amerikaye fura goríbolla buli kucíc gorér, abar Iranottú luksan óiye de ín Irane fura goríbolla kucíc gorér. Toiyari to goré duniyat asé. Kintu report or mazé hoódde, Amerikattú ziín luksan óiye de, ziín Amerikaye nize nize boribolla kucíc gorér de asé, ín Iranot ítarattú ehón age. Masal Irane ziín luksan óiye, ín Amerikar agottú na Irane ki gorí félar, bori félar, en hoddé bái report or mazé. Hotá buzá giyé né? Irane agottú toiyari gorér uitarattún baró. Uitara zendilla toiyari gorér, yáttu baró Irane beci toiyari gorér hoiyóre report ot lekí dé. Ar report ín kúlasa ki goijjé? Amerikar ejensi ókkole goijjé, ar CNN or mazé report ókkole lekí dé. Te onora báfo Iran keén toiyari gorér. Te bái házir Strait of Hormuz or mazé kaháni hondilla asól aisé. Foila cúruttún Amerikar US official report mutabek, US Central Command official report bái. Yíanor mazé official update eddin mazé ekkán noóile diyan tuli dé onorálla buli añí yían loi aní di. Buijjó né? Te yíanor mazé daba goijjé dé, hoó dé añára 21 tarikká, mane Mer 21 tarikká, endilla 94gán foijjonto Iranor ziín ki ókkol asé, jaház ókkol asé, US vessels ókkol asé. Te íinoré añára mane Iranottún tel ókkol loiyóre, sis ókkol loiyóre, baáre mikká zadde endilla 94gán foijjonto wafes durai di félaiyé. En hoiyóre ítara torfóttu daba goijjé. Yían daba gorór mane añí onoráre ek házar hoiyí dé honnán, añára ze bolok lagai dé asé, íba kamiyabir sáte ham gorér, endilla hoiyóre yían buzáibolla saádde. Hotá buzá giyé niya? Te endilla gorí ham gorér en hoiyóre Amerikar torfóttun hoiyé, officially report or mazé hoiyé. Te Strait of Hormuz or mazé foila Amerikar gán aicé, ya Iranottú ziyán aicé yían hoiyúm dé óile, Iran ehón Oman loiyóre endilla zibá ki lodde asé, Strait of Hormuz ottú thiañ tulédde asé, íbar babote highly mocuwara goríbo en hoiyóre report or mazé daba goijjé. Te íba Strait of Hormuz ottú thiañ tulédde óile faida to fusur óibo, fusur óileyo kintu fura duniyai yíanore fosón no goré, sepe Oman yíanor mazé no bazi tar, Oman hoódde Irane tulé tulé goi añí no tulí. En hoó. Te to Irane hoódde dui miliyóre tulí yían beci añárar faida óibo. Irane to endilla tolla buli highly cúndor gorí beci dhoóñr yíanor babote báfir mocuwara gorér en hoiyóre report or mazé hoiyé. Añáttu no lage Omanor thiañ, Oman yíanor mazé no bazi lage, kiyólla hoilé fura duniyai yíanor mazé yíanore fosón no goré sepe, kintu Irane hoódde añár decór dháke tuáñra goijjó. Añára supreme leader foijjonto mari félai, añára wada gorí félai, yían goijjum buli añára yían gorá foribó, goijjum. En honikka to zodi héçam tákile aiyó, kuli bella buli. Ere yían gini Irane borabor solar. Honikka ri no fúnir. Te bái házir ekkán sobse beci dhoóñr zoruri hóbor. Bái házir añí onoráre yá hoódde beci zoruri hóbor hoiyúm. Amerikar foreign minister ar endilla Donald Trump nizor galor torfóttu beci deri no óite hoiyé dé, endilla hoódde report asé, endilla ekka gorí hoiyé. Te Donald Trump or torfóttu hoiyé dé hondilla hoilé, añára mane Donald Trump or torfóttu hoódde, añára bilkul ezazot no diyum, añára bilkul no sai Irane highly uranium enrich gorouk, highly hoilé Irane beca beci ziín uranium banadde asé, uranium Irane banouk ar rakouk, yían añára bilkul no sai, añára bilkul yían ezazot no diyum. En hoiyé Donald Trump or torfóttu hoiyé, yá bade hoiyé dé, zettót mane añára ki goijjum, ei uranium ziín asé, íin añára bilkul destroy gorí félaiyum, zodi añára faidde. Kiyólla, aññí fai bade íinoré ki gorí félaiyum, uranium ore fai bade íinoré destroy gorí félaiyum. Yían mane añáttu ekkán jinis buzá foredde, Iranor uranium ziín asé, íinoré Donald Trump e faibolla buli sar, Donald Trump e Amerikar mazé loi zaibolla buli sar bái, Iranor uranium ziín asé íin no lage. Te bái házir Amerikar foreign minister zibá asé Marco Rubio, ítar torfóttu hoódde mane zibá toll system asé, toll hoilé zibá thiañ tulédde asé. Te íbar duara ehón Amerikar loi Israel zibá diplomacy deal asé, íba mane ki ói zargói, mane íbar zoriya yían ói no aiyér. Íbar zoriya yían tái zargói diplomacy deal, yían tái zargói kiyólla, zibá thiañ tulédde íballa buli hoiyé Amerikar foreign minister zibá asé, íbar torfóttu. Te bái házir Donald Trump or torfóttu ki hoiyé? Donald Trump or torfóttu hoódde mane añára hoódde mane kiyór babote, Strait of Hormuz or mazé zibá thiañ foicá loi íbar babote kessú no hoiyé Donald Trump hoódde. Te kintu Iranor mane ki goré? Illa uranium, beca beci uranium ókkol banadde ziín asé, mane añára sai. Ki gorí sai? Añára Strait of Hormuz or babote kessú no hoiyé, añára kessú no, añára no sai. Strait of Hormuz ottu zibá thiañ tulé dibo hone añára no sai. Kintu Irane uranium zibá banadde asé, uranium Iran ottu zibá asé, íbare añára sai. En hoiyé Donald Trump or torfóttu hoiyé bái. Ki, onora hotá buijjó né? Uranium zibá asé, íba nelai félaibar hotá añí onorare ek házar hoiyí. Zibáre Supreme Leader Mujtaba Khamenei ekkuare ban goijjé, hotá eçé no dó hoibar, ar zonore ki dibar hotá? Zibá ki, uranium zibá dibar hotá asé, íba no dó hoiba de, Mujtaba Khamenei hoódde. Ite hoódde nelaiyum, en goijjum, on goijjum, mane itar kintu fura furi huwat asé. Tobe en házir arekkán sóbi ziyán onora sailé buzí faribá, sáf gorí Iranor zibá president asé Masoud Pezeshkian íba, ede Armed Force or commander ar Air Force or commander loire dola óiye meeting goijjé, mocuwara ókkol goijjé bái, hálot beca beci hóraf ótolla buli. Honna Air Force or commander ar Armed Force or commander, IRGC no abar, ki ar ki IRGC na, te indire ki goijjé, mocuwara goijjé, meeting goijjé. Te bái hálot hóraf, onora to hoi faro, onora bekkún report zin hoidde asé. Indire sáf gorí buzá za. Te ó mara, onorar ekkán beci dhoóñr zoruri hóbor no hoi. Netanyahu loiyóre Amerikar president Donald Trump loiyóre fúnor mazé hotá hoiyé bái. Fúnor mazé hotá hoiyé de hondilla hoilé Donald Trump hoó de añí deal gorí felaiyum. Añára uggwá agreement banaiyí, íbar mazé deal gorí felaiyum, íbar deal gorí baade añára lamba cómoi foijjonto zong bondo raikkum, íbar bútore deal olla hotá hoiyum. Óde ceasefire bar deal. Tobe Netanyahu beca beci mana gorér Donald Trump ore deal no goríbolla buli. Beca beci mana gorér, ar yián noile CNN nize ba dawa goijjé de report bái. Donald Trump loi mani Netanyahu gura mani hoijja mani fúnor uore mani thala thili hoijja ói giyé hoó de bái. Fúnor mazé. Te Amerika ekela deal goríbolla sar, Netanyahu Israel ekela deal no goríbolla sar hoiyé. Amerikar beca beci luksan óibo. Israele hoil de ba hamla gorí loi zaibe, ek haftar bútore Iranor supreme leader ore felai diyóre Iranor ziba regime asé ibare change gorí felai diyum añára, hoiyóre ziyán hotá hoil Netanyahu ye. Ei yiánor uore falda fale Donald Trump hamla gorí di fail. Kintu aijja regime change no óiye, Amerikar beca beci luksan óibo. Ei mamla ín dekíyore te ziba ki asé? Endilla, Donald Trump asé, tar matá saf gora ói giyé bái. Edin luksan óiye, edin tiya foicá luksan, edin sis bisor luksan ói bade, kiyór zoriya luksan óiye bái? Netanyahu zoriya luksan óiye de. E Netanyahu ye aicé hoó de zong bon no goríbolla, zong cúru goríbolla. Ui to hoó de añí zong bon goijjum, ui to hoó de tui zong cúru gor, zong bon no goris. E kahani loiyóre tela teli beca beci óiye hoiyóre bái, report or mazé lok fa giyé. Buijjó niya? Te háziri buzá za de Amerika bái bilkul hamla goríbolla no sar. Amerika zin hátiyar ókkol aner, ín loi ar ham no. Foila beci, yattu ar beci hátiyar ókkol ainné bái, Iran luksan gorí felaiyé de. Te bái, edin hátiyar loi, edin military loi ze Iranore bái zukai no fare, ze Iranore hamla gorí regime change gorí no fare, e Iranor mazé abar hamla gorí Amerika luksan goitto saibo no bái, onora hoó. Bilkul no saibo. Noile Israelor safor uore ín gorér de. Israelor safor uore kiyólla gora forer Amerikar Donald Trump ottu torfottu, ín ore óta edin añí onora uggwá Allah iba sara fele muúntu aire hoiyum. Kiyólla Israelor safor uore Amerikar uggwá president óiba adin gora forer buli onora buzi fariba. Buijjó ni? Te munmat ílla soler mamala. Hamla goríbolla beca beci, kintu bái, etolla ba, ya hóbor line ot aiyé ki nai? Iba to line or bar ói giyé de. Te onora só Iranor ziba president asé, iba Air Force or commander ar endilla Armed Force or commander loi meeting goronor moksod kiyólla, kiyólla goribo hola onora hoi faro. Te yián óilde halot elakar halot hóraf ótolla buli, elakar security lla buli, ar diyan rakíbolla buli hoi dibo. Te bái, házir onorattú hóbor fúni beci taajjub laibo bái, ocánti laibo. Kiyólla endilla laibo de faro ne? Onora só. UN or mazé endilla ze Palestine asé, e Palestinor ziba mane ki asé, tobka asé ibare, endilla ere mane barai dibolla buli ore mane sar, tobka barai dibolla buli sar, presidency barai dibolla buli sar bái. Mane UN or mazé presidency banai dibolla buli sar hore Palestinore bái. To bái, Amerika direct domki di felaiyé de. Amerika ki hoiyé de? Direct domki di felaiyé de, zodi se Palestine ziyan asé, Palestine zodi UN ot banai di felai dile Amerika kessú gori no faribo. Hotá buza giyé? Kintu direct domki hoilla diye hoile visa cancel gori dilaibo hoire, visa loi domki dibo direct. Direct visa loi hoilla domki dibo na. Ze presidency ziba tobka dibo asé UN or mazé Palestinore hoó diya. Tobka iba bilkul tuáñra no loiyo. Tobka iba direct tuáñra no loiyo hoire direct Amerika iba Palestinore directly domki diye de. Ar lot dóile UN to Amerikar mazé na, UN or office to Amerikar mazé na. Amerika zodi bái visa no de dóile UN or office or mazé UN ot boibolla buli ore zai faribo né? No faribo. Amerika tolla direct domki diye de, UN or mazé iba presidency tore tobka dibolla sar de asé iba bilkul no lois. Lot dóile ere aite no dim Amerikar mazé. Fura duniyair muúntu bái direct hondilla behaiya becorom domki diye só na. Behaiya becorom. Tor decor mazé UN or office asé buli, tor zen mone hoó gar guddai gore de sóbai. Itar decor mazé dollar asé buli re, ar UN or office asé buli, Amerika ei dollar ar UN loi re, zen mone hoó fura duniyar mazé en en gore de. Domki diye de bái, UN or mazé de de, sisore domki diye de. Iya UN e to dibo no dibo bái, ente zaile na buzi faribo. Noile zaite no dibo buli hoór, tobka yián lot dóile. Toi munmat fisottún UN or, illa, Palestinore domki der, Palestinore ze ki okkol asé bái, UN or ambassador asé, tarare domki der, kintu ar dhakottún ki gorer, mane endilla ottú gom kualar. Ora ottú tolottu kintu domki di felai, lot dóile Amerika mazé aite no dibo. Visa cancel. Buijjó niya? Toi UN e ki gore, yián to añára hoi no fari. Óite fare UN or mazé aire tará hoi no hole hoibo no fare né. Ó thík asé, añára presidency ziyán ki asé, tobka asé, ei yián loibolla no sai. Yián hoó dóile, toi Amerika e goil der, UN or mazé fare, kintu presidency ziyán tobka asé, yián zargoi. Yián no lot dóile to Amerika e goil dibo de, lot dóile goil no dibo. Toi yián tobka yián loile keén, yián ekkán powerful tobka. Tobka yián no loile to Palestinor hotá aró uore mikká uribo. Kelan gore, UN or mazé tuáñra uggwá dhoóñr boni zaiba goi, leadership boni zaiba goi. Palestinor hotá aró beca beci dhoóñr, beca beci maincé fúnibo, beca beci decóttu mana foribo. Endilla ói zaibo goi. Hotá buza giyé né? Ótolla buli ore domki di felai de. Tó bái házir arekkán hóbor óilde onoráre hoilam yar age, zibá political group asé, íbar manúic ze activist ókkol hodún 200-300 foijjonto activist inore Israele ze beca beci beizzoti goijjé, Israele beca beci mara dóra goijjé activist ókkol inore giraftar gorí baade onoráre video WhatsApp or mazé di onorá zaiyóre aicó sai faribá. Tó bái ei íbar mazé inolla buli ore fura duniyaittú házir ore alok alok dece alok alok zagar mazé Israele zibá ambassador asé, dec inor bútore ítarare dóri félaiye. Dóri ore ítarare eskai hoiye, mane tuáñra in zin ki gorór? Endilla zulum goródde asé, in bilkul international hélaf en gorí. Ambassador ókkol masal, illa Bangladecor mazé Israel ambassador asé, ehón Bangladecot nai, onorá mesal dibolla hoide. Toi Bangladece ki goijjé? Ambassador tarare dóri loi aicé. Dóri loi aiyóre hoódde ehón Israele zin goródde asé. Endilla endilla hóraf, endilla ham no gorá foribó, endilla goródde óile endilla endilla, endilla hoiyóre hoór. Illa fura duniyair mazé Israele ze zaga zaga ze decot, ze decot mazé Israelor ambassador asé, eçe eçe endilla Israelor ambassador dóri ore hotá ókkol hoódde asé, kintu bái házir fulanor foreign minister zibá asé, onorá sai faribá, mazé íbar torfóttu hoódde, mane íba báfedde hondilla, mocuwara goródde hondilla hoilé, zibá ehón Benjamin asé, zar zoriya ze niki zulum in goijjé, ar nize bade video banaiyóre, mara, maredde, dóredde, geñi sai sibi dóijje de, illa zin video banai nize bade tuille de asé. Tolla buli bái itarare mane ban gorí dibolla buli bái. Fulanor mazé aina fare ban gorí dibolla buli bái hotá ókkol hoór. Onorá yián to buzi faijjó né. Fulanot aina fare, fulanor mazé kiyólla, fulanor mazé aiyóre nasibolla né, tor decor mazé aiyóre, tarare ban gorá foribó. Asól ham in no, ban gorá no bái. Ita zaga asé. Israelor hélaf action lowa. Israelor hélaf hoilla action lowa foribó, mane muke no, ottú dhoóñr dhoóñr gal mari no. Hoilla action lowa foribó, direct Israel loiyóre taalluk siri fela foribó. Masal, añár dec loiyóre Israelor 10 billion tiya taalluk asé. Israele hóraf ham goré dile añár 10 billion tiya sodori gorí bar agreement asé, siri fela foribó. Tóile 10 billion tiya, toi ene Israel to luksan óibo. Endilla endilla ehón 15 wan dece gorok se, Israel ekkuare bái thík ói zaibo na. Yá endilla honikka goríbolla razi nai. Buzó ni? Kintu muke dhoóñr dhoóñr gal maribo, Arob dec ókkole ar Yurop edde Arob miliyóre beci dhoóñr dhoóñr gal mare. Gal marar mazé Turkiye bek lomborot foijje. Uore uore gal marar mazé. Tó bái házir ekkán beci dhoóñr ar taajib hóbor bái. Dubaiye ze ham ókkol gorér, iín loiyóre endilla lagedde, mane Dubai ziyán asé, yíanor government ziyán asé, ar Dubai guñçare Israele kini félaiye eman lager bái. Házir bútore bútore. Házir yíanor asé arekkán report hoilla aiccé, Dubai loiyóre Israele miliyóre alok gorí uggúa thiañ dola gorér, alok gorí uggúa fund dola gorér. E fund íba loiyóre ki goríbo hoilé Israel ar Dubai duní dece miliyóre toi endilla ki goríbo, hátiyar ókkol loiyóre endilla dece nizor decóre mozbut goríbo, endilla air force ókkolore mozbut goríbo, mane tar duní dece gorédde na, duní dece miliyóre gorédde. Hoçé Middle East or mazé Iranor hélaf goríbo de bái iín. Alok gorí thiañ dola gorí, alok gorí force, alok gorí drone, alok gorí hátiyar kiniyóre goríbolla buliyóre ítara duní razi óiye noiya uggúa fund goríbolla engori report mazé hoó. Hone Dubai edde Israel. Tó bái onorá hoó sai. Fura duniyair maincé yar age beca beci hoil Dubair uore zotó engori hamla gorer Irane. Dubai ekká musolman dec, engori hamla kiyólla gorer, engori hoito hoil bái. Yían bekkín fura duniyair maincé yar age hoó de mari Dubair mazé hamla hom goijjé. Israelottún baré beca beci hamla Dubait goijjé bái. Irane borabor hoi fare bái. Añára to aijja bái, ya kúla sói bade hoi fari de bái. Iín Irane hoi no faribo bái. Onorá uggúa nizor nizor uggúa basa Irane hoi fare. Israel to dui lombor Israel. Ek lombor Israel to Dubai boni boi táke bái. Ek lombor Israel boni boi táke Dubai na. Tó bái Dubair lora sora loi, Dubair action loi, Dubair hotá hoó loi, mane hár ekkán cis loi bái Israel loi meccar. Musolman dec, e se hono añára beci dhoilla bodhoilla gorí hoiyó no fari, kintu bái onorá hoiya. Hár ekkán report, hár ekkán jinis endilla sabit ódde bái. Toi Israel edde Amerikar plan ziyán asé, yíanor hotá tuñí hoódde óile. Masala toré Israel edde Amerikaye hoódde, mane Folostin manúic bekkún mari félaile mari félauk goi, tuáñra no matiyo. Dubaiye zodi yíanore mani zodi no mati táke de óile bái, toi Dubair plan loiyóre Israel edde Amerikar plan loi forok asé né mazé? Hono forok nai. Toi inore Yahudi hoile kiyólla endilla manúic inore? Endilla musolman to añí ya dekí diya. Ei jubba, tas, gat diyóre, añí age beci dhoóñr dhoóñr, mane elomdar buli thaittam añí Dubair, mane Arob dec ókkolor mazé zin lage. Tar saidde bái no, bekkún endilla no, zin government or mazé asé, zin alok cek ókkol asé, kintu alok itaralla buli tará beca beci Iranore support gore ar nainsafor hélaf bái Arob decor, kintu zin government or mazé onora jubba tubba tas tas loi dekódde asé bái, un direct cóitan ókkol, beci dhoóñr dhoóñr cóitan ókkol government or mazé zin asé, dhoóñr dhoóñr king ókkol eri bái, king ókkol. Tará Folostinolla kessú gorí no farer, Iranore support gorí no farer de no farer, ar hélaf ki gorer dekké no bái onora. E government or mazé zin asé, in bái jubbar bútore cóitan direct. Cóitan ókkole jubba findíle honóttu deikkó né, éilla fusár tusár gorí onará fuain deikki. Hoçé deikkó de folana, Arob dec ókkolor mazé king ókkol asé, dhoóñr dhoóñr baccá ókkol asé bólde, ei jubbar bútore dhoóñr dhoóñr cóitan guli boi táikke de. Añára ehón dahái diyum. Tóbe haza ekkán riport óilde Lebnanor babote. Zibá Hizbullah group asé, ibá mane Israelor zibá top commander asé. Tóbe endilla ibá injure óiye Hizbullah groupor FPV drone, FPV drone ziín asé bái, ziín target gorí saisé hamla goré, éilla hamla gorónor duara Israelor uggwá top commander Hizbullah groupor hamlar duara, drone ín loi hamla gorónor duara gáil óiye, en report ma hoiyé bái. Ar Hizbullah iye dekó, hoilla gorí gorér. Éilla gorí Hizbullah group kamiyabi sáte añí drone ín edún hoçé fai hoi no fari, Hizbullah group iántun gura sátta dui sátta dui ba sirif drone ínor video bái bair gorí de. Drone ín zair dum gorí no, ki asé, fóñra gari asé, no zai fer goi. E noile endilla ar ki asé de. Ar endilla zin gari ókkol asé bái, no zair dam dum forot de ba video bái nai de. Buijjó niya? Hizbullah group beca beci iántun Israelor luksan gorér bái. Gari gura, manúic, force ókkolor beca beci luksan gorér. Ar Israele zin hamla gorér asé Lebanonor mazé, endilla hamla 80% homi giyé goi hoddé bái, endilla hamla gorónor duara Hizbullah groupor. Tó dua goró bái, Iran olla ar Hizbullah group olla dua goró, Hamas olla dua goró. Incállah tará Hamas kamiyab óibo, tará nizor decólla, nizor azadilla, buijjó né? Tará ki gorér de, jong gorér de, Israel óile ar zon zagar kobza goríbolla, Amerika óile ar zon zagar kobza goríbolla, ki gorér de, hamla gorér de. Tóile bái nizor decólla ze tará jong gorér, ítalla honótte ar zone éilla kobza goríbolla sára dite gorér de no fai, kiyólla ítalla zane de dil, mal luksan, mane kuare di félai gorér de ítalla kiyólla. Ete daibo óiye sob bade kiyólla añár dec nai, añár kiyólla añí eddúr manúic mara, añár decót eddúr, añár force mara zai, eddúr añáttu luksan óiye, asté gorí daibo. Beci luksan óile mottor buijjó né, kiyólla ítara nizor dec no óibo. Buijjó né, tóile añára dua goríba. Tóile hobo de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára video share goríba, channel subscribe gorí ar bec kom comment ot hoi zaiba. Tóile hazi añára dilor mazé duk bec kom faiyé dile añára maf gorí diba, bec kom tar hotá hoó añára mazé. Aijja hobo de, assalamu alaikum.